Bismillahirrahmanirrahim. Ilahana ya Allah, anta maqsudana, wa ridhoka matlubana, wa a'tina mahabbataka wa ma'rifataka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi raudhah min riyadil jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi wa zurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, Kepala Desa apa ini? Bakkanna. Makkutoparo sininna kepala desa yang hadir. Kepala desa se-Kecamatan Tanah Sitolo. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, tokoh remaja, pendidik, dan anak-anakku sekalian, para santri dan santriwati. Yang saya sangat banggakan, saya sangat cintai. Ada umarukkana, selama saya ceramah, jangan ada yang bicara. Itu perintah. Ya, yako mabbere selleng na tu matu, cappu toni tu matu. Ini adalah, kalau salah, ceramah yang kedelapan, kalau tidak salah, kesembilan. Selama saya di Sengkang. Dan materi itu harus bersambung. Ya, karena mega jamaah yang mutoko calaccu maccoe lomai. Ya, narekko iulang-ulangi, nulle kapang makkeda matu tuli amaro. Tapi biasa to mega to kasi de'na maccoe ko masigi laingnge. Tapi apa boleh buat lah. Ya. Ya, narapi akkalengku palettukeng, iya to palettukeng. Jadi, iyaro Nabitta tallewa napojinna umma'na. Ya. Salah satunya cara Rasulullah mencintai umatnya, beliau menciptakan siaga egana sunnah. Sunnah. Iya narekko ijamai iyaro sunnae, tentu Semua insya Allah mudah-mudahan dapat pahala. Karena setiap sunnah yang kita lakukan pasti akan dibalas oleh Allah berlipat ganda. Ko natarimai. Iyanatu nasengaja Nabitta mega sunnah, nasaba naulle kapang de nasininna sunnae tajama natarima Puang Allah Ta'ala. Makanya bervariasi. Makanya pada hari kesempatan ini saya tekankan materiku adalah amalan kecil bernilai besar atau amalan sunnah yang kecil tapi nilainya besar. Itania nawajib carita. Nasaba iyaro wajibé inreng. Makanya dé nasukku narékko wajib bawang tajama. Nappaki makkamaja inreng. Dé'pa gaga untungta. Kalau mau ki dapat untung ibu, tamajai lo jolo modala'na. Falisu jolo modala'na, nappani weddikki maitung untung. Parellu iyaro parellue modal. Ko meloki lolongeng untung di sunna. Makanya, aja lalo tapandang entengngi siddi amala yang kelihatannya kecil. Jangan sampai justru iyaro natarima Puangnge. Na aja to tabela-belakangngi makkeda engka yaseng muakkada, engka to yaseng ghairu muakkada. Iyaro pasang-pasang gurutta, iya maccarama ko jena aja na jena muakkada, engka yaseng muakkada, engka yaseng ghairu muakkada, makkada bawang mo pada maneng. Aja kamma yang kita pentingkan, yang kita kejar yang besar, yang muakkada, justru de natarima Puang. Selanjutnya, aja toto beda-bedakangngi makkeda, iya ujami, iya ajana. Aja mamanengngi. Saya ditanya seseorang, "Ustaz, mana lebih utama amalan ini dengan amalan ini?" Saya bilang, aja mamanengngi. Kakak saya telepon dari Malaysia. "Ade, tega jero lebih afdal ya, ku iyaro doi iyaro upakei, apa namanya, massumbang, ataukah saya sedekahkan kepada orang tua yang sudah mati?" Saya bilang, ko weddingngi tajama maneng. Yako de taulle essoe, ko cedde-cedde doita, baja pi iyaro siddi. Hari ini bantu orang yang membutuhkan. Besok kasih masuk supaya sumbangkan kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Kenapa? Nasaba de wissengngi makkeda de najettu natarima Puang. Selanjutnya, iyaro sirunna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, dua mitu onrong. Iyako tania suruga, naraka. Iyako tania naraka, suruga. Senengnge pede madonggo isedding alewe. Yakko tattamba situ paddissengeng, mega si pakkutana. Pertama, saya tidak tahu dari mana munculnya itu pertanyaan. Kenapa dia bisa begini? Kenapa dia bisa begini? Sehingga biasa to tu upaggurui majelis taklim, upaggurui jamaahku, tappangka matti makkada, apa tu jamaah maneng? Karena terkadang juga saya begitu, Pak. Magi kenapa nggak ada? Nah, kalau kena diamalkan tasiti, dena itu api neraka. Apa diamalkan yang makan tama surga? Nasaba ko dena turun api neraka, berarti tama itu surga. Atau sebaliknya, ada amalan, ya, ko jamai ye tama ni surga. Nanti dijamai Siti, ya Allah, ya, ko tama ni surga, itu ada turun di api neraka. Akan lagi. Maka saya sendiri yang namanya, siapa yang mengajarkan suatu ilmu, maka Allah akan mengajari ilmu yang lain yang dia tidak tahu. Muncul pertanyaan, "Magi kita tidak tahu, makui?" Ternyata ada juga yang jawab, dan saya tidak tahu asalnya dari mana. Sengaja Rasulullah kasih tahu begitu, karena setiap umat Rasulullah itu punya kelebihan dan punya kekurangan. Oh, iya ummaku Siti, iya ummaku dinamakan kasih. Oh, iya ummaku, iya tomi si dinamakan. Tidak mungkin amalkan manengi. Kasih contoh, Pak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hafaza arba'an qabla zuhri wa arba'an ba'daha, harramallahu jasadahu 'alan nar." Nigi-nigi tau jamai napalihara iyaro sunnae, patanrakang yolona loro, patanrakang imonrinna loro, maka iharamkan itu alena natunu api neraka. Berarti ko iharamkanni aleta natunu api neraka, berarti tama itu surga. Nah, ada hadis lain yang mengatakan, nigi-nigi jamai salat sunat 12 rakaat sehari semalam, mattentuni engka onronna ilalang surga. Buniya lahu baitan fil jannah, dibangunkan istana di surga. Tegai, Bu, satu paket iye. Patanrakang yolona loro, duanrakang monrinna. Beda, beda tadi, Bu, di. Kenapa tadi kau empat rakaat di belakang? Satu paket tuh ya. Satu paket. Sekalipun yang dua rakaat sebenarnya monrinna loro itu gairu muakkad. Yang muakkad itu patanrakang yolona loro, duanrakang monrinna. Adapun yang duanrakangnge, siddi to hadis. Ini dipelihara iyaro, patanrakang yolona, patanrakang monrinna, iharamkanni natunu api neraka. Tapi letto sie, siddi paket to iye. Sianigi-nigi jagai sempajang sunna'na, qabliyah dan ba'diyahnya, rawatib, patanrakang yolona loro, imonrinna duanrakang, duanrakang imonrinna magaribi, duanrakang imonrinna isya, duanrakang yolona subuh, maka dibangunkan istana di surga. Momponi pakkutana nang akkaletta. Iyanaro patanrakeng yolona loro, patanrakeng imonrinna loro. Nasaba aruani rakanna, 12 rakaat ini terlalu banyak. Itu akal. Makkedai gurutta, jama maneng. Nasaba de wissengi makkada tega tassakka, de wissengi makkada tega tu napoji Puang Allah Ta'ala. de napoji dagingnge, iye de napoji bale namuanre. Itulah makanya kalau pi pesta, Pak, Bu, sebenarnya itu tuan rumah bervariasi makanannya, maksudnya, yakko de mupoji manu'e, daging namuanre. Yakko de mupojiwi dagingnge, basso namuanre. Aga muanre, aga muanre manenni. Dena genne. Apa tosa idi, la ilaha illallah. Sininna yolo ilaloi, yala maneng. Nasi, sitengnga memang ero. Kasih sop. Sudah nakasih sop, nakasih lagi konro. Sudah nakasih konro, nakasih si, apa namanya itu? Makan daging muto, daging muto, yang muto tu konro, yang muto tu, apa sana? Pura siro, nala si bale. Pura si mala bale, kasi manu naloloi, nala topa manui. Imonri nanti karukka, nalengi karoppo, makkoppo memang. Yang masalahnya apa? Dengan masalah yang kemarin moi, yang menjadi masalah lebih banyak disisa daripada dimakan. Mubazir. Salah satu banyak dosa itu pada pesta adalah makanan. Kalau mau ki ambil, ambil kita sedikit. Ya, ko melo ki tambai, nappa tatambai. Ko tidak nasi. Tapi lebih baik tatambai, Pak, daripada tasesai. Pura si mala, nani sesi toe manre basso, napaleng siro, la ilaha illallah si mala basso. Dena nanre nanre. Saya biasa kuliah la ilaha illallah. Biasa to itu kukoci, makan ikan lo itu masih kali ini. Tapi orang sisa, tania sesa iro. Makkutoro, Pak, ibadah juga begitu. Harus bervariasi ibadah supaya engka tona tu tassakka, engka tona tu de. Makanya, makkeda gurutta, jangan bedakan mana muakkadah, mana gairu muakkadah. Yang gairu muakkadah, contoh, dua rakang yolona magaribi. Niga makkeda de'ga sempajang yolona magaribi? Herang aku wettukku menre Makassar, Pak, pertama-tama. Apa idi ko kampongnge ko purai pattawe pasti massempajang sunna ki jolo. Sekalinya menre ka Makassar, apa masigi de massempajang yolona magaribi. Makkeda bid'ah, tidak pernah dilakukan oleh Nabi. De'pa narapi dalilena. Sekarang masjid yang dulunya tidak mau sholat sunat sebelum maghrib, massempajang maneng yolona magaribi. Mangai nulle kepada sahabat malaikat di menre Mekah, di Mekah, Madinah, mulai mabbattawe, pasti nalengi kesempatan massempajang sunnah. Magaribi toga, isya toga. Bahkan biasa di Mekah, Pak, kalau pura maggaribi, biasa tamma Al-Quran itu tassitengnga juz, baru dikama. Dan ada dalilnya, sallu qoblal maghrib, sallu qoblal maghrib, sallu qoblal maghrib, liman syaa. Assempajang yolo magaribi, katellu naulangi Nabitta, ko melokko, yako ja'na, aja pusing waccanni massempajang ko melo. Yolona Isya, dalelena cuma satu, Bu. Ma bainal azan wal iqamah salatun. Antara azan dan qomat harus ada minimal dua rakaat salat sunnah. Aja mabinintang iyaro. Yolona magaribi dua rakaat, yolona Isya dua rakaat, patang rakaat yolona assara. Nigi-nigi jamai patang rakaat yolona assara, maka dirahmati oleh Allah Subhanahu. Ayo, assalamualaikum. Cicengni massumbangngi, namega. Aja ni. Engka ni tu setangnge makkopi-kopi. 1 juta itu. Harian perlu. Nasaba dia sini. Ai, tampana. Apa? Harus setan. Cocok ni tanpa nama hamba Allah, tapi pariampoloni. Nappa iserahkan sama pengurusnya. Pak, hamba Allah tanpa nama, nah. Cocok ni hamba Allah tanpa nama, tapi risseng pengurusnya. Rianto, yang namanya ikhlas, kita memberi tangan kanan, tangan kiri tidak tahu. Jadi, ko meloko ikhlas, aja pake amplop, akad masuk di celengan. Jadi, saya itu makan ini, masih depan ini, kue anak, uang mewah. Dan sekaligus saya menyampaikan perbedaan pendapat, ya. Yang masalah sedekah, makkeda gurutta, terutama Pak Yunus Tete itu sama-sama dicemburui, cemburui dulu, Pak. Jangan tetap pada terus. Sekali-kali, yang namanya disebut nama. Kenapa? Pertama, supaya termotivasi juga orang untuk menyumbang. Ya. Tapi yang dimotivasi itu, Pak, orang-orang mampu, minimal selevelta. Jadi kalau ada selevelta di situ, jadi kita masuk, kan tapancingi, alhamdulillah. Itu masih membutuhkan, kasihan saya menyumbang pertama 1 juta. Supaya tapancing, tapi niat tadi itu niat, tapi mau jadi memancing. Wedding mo. Ataukah boleh supaya jangan digelapkan oleh panitia? Boleh. Ya, ko biasa tu, ko tanpa nama terus, tanpa nama, de nisseng maka dia massumbang, nisseng maka lanynya iya ro sumbangannya. Engka apa? Makanya harus transparansi. Kalau di tanpa nama alena, tapi saya tetap harus tulis sebagai transparansi dalam masjid. Boleh. Yang kedua, yang penting jangan yang kita ceritakan itu orang miskin. Yang orang tau kasiasi na tacerita, Pak, memang itu aja. Alhamdulillah, menyumbangkan 5 juta di masjid. Padahal yang kita ceritakan itu makan pun susah. Pasti kasi makan lalu, belum tentu kasi masih dan kaya, tapi dia kasi 2.000. Berarti pada posisi itu bukan kita ikhlas, melo diajak. Ya. Jadi kalau tidak mau ki riya, sering-sering ki bersedekah. Yang kedua, jangan dipandang enteng yang kecil. Tiap hari ki sedekah 5.000. Aku di sini, Pak, dia cocok ke sepuluh. Ya, sepuluh, sepuluh, setiap subuh. Atau 2.000. Kan tidak ada orang itu, Pak, mau dibilang, dikata itu menyumbang 2.000, tidak ada. Tidak pernah kudengar itu dibilang, "Haji Allang menyumbang dua sepuluh rupiah." Mappakasiri-siri. Tapi jangan dipandang enteng, Pak. Jangan sampai justru itu naterima Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena tidak ada riya. Jadi imam pekerjaan besar. Jadi imamnya? Tapi hati-hati, Pak. Ya. Di situ biasa timbul riya. Paham? Bisa juga cerita. Wah, kalau Muslian memimpin sholat, wah, lampe. Oh. Bangun pura deh, lampe. Dia perhatikan itu imunnya. Maka mega tau kepo imunnya. Wah, biasa. Makkedani Nabitta, "Iya, ya, upancaji imamko. Tapi Nabi, yang upancaji imamko, waqtadi bi ad'afihim." Ya, jadi ukurannya itu jamaahmu yang terlemah. Jangan yang terkuat. Makanya ya, ko meloki mancaji imam, balik itu di monri, di tamana jolo jamaah. Oh, toa-toa kasi. Oh, toa commo. Oh, bolokan itu. Di situ kasihan asam urat. Aja metta, bukan rasa jamaah monri. Apalagi kalau pinggir jalan begini, pamega to lempang. Pamalampe imamnya riolo. Iya. Yang pendek-pendek mo. Ada tommi juga kasihan mungkin masuk di berjamaah tapi nalupai kuncinna. Jadi, yana mabakasi. Lampe batu imamnya pura sih, Pak. Makkarawa, anu, apa ini patoroi sayur. Jangan panjang. Yakko meloko malampe, massompa dalelemu. Iko mani bawang. Mau ko lama terserah. Ada to orang itu, Pak, hindari itu, Bu, Pak. Ko massompajang itu mapparejama itu. Nenreni imamnya mattahiyya, monro mopi sujud nettayawa. Oh, ndak boleh, Pak, Bu. Yang pertama, jangan sampai meloki ajeng. Yang kedua, tidak muncul imam asenna. Massompajang. Meloni mabbere selleng imangnge, pada menre. Tidak boleh. Maccoiki ko imam. Yakko meloko minta sujud, massompajang ale-ale. Jangan sholat berjamaah. Makanya pada zaman Nabi itu ada imam yang dimarahi oleh Rasulullah. Ya. Abdullah bin Mas'ud kalau tidak salah jadi imam. Apakah? Ini sahabat di belakang kasih perlu. Rekko nasalai. Sekalinya nasi natinggalkan itu dilapor. Ada tadi berjamaah, nasalai. Apa dia bilang? Orang munafik. Wah, tidak mau terima. Kenapa sih menjadi orang munafik? Dilapor sama Nabi. Saya dibilang munafik itu imamnya Rasulullah. Dipanggil imam, kenapa memang imam? Pada berarti ya Rasulullah. Justru Rasulullah menyalahkan imam, bukan jamaah yang disalahkan. Apalagi pada zaman Nabi itu ada yang an Ubaidillah wa Malik, engka mancaji imam ko Masjid Quba. Masjid Quba di Madinah. Setiap massempajang misalnya Qul Huwallah nabaca. Pangumpuna Qul Huwallah, Qul Huwallah. Mereka ini kekeninya, cuma di anu coba kata dia. Qul Huwallah. Makkedai jamaah yang lain, kita sakit Qul Huwallah, main Qul baca. Dengan apa lagi nasab dia? Mau kita sih Qul Huwallah baca. Nasab percaya ko, Qul Huwallah baca, saya kan jadi. Dilapor sama Nabi. Ya Rasulullah, itu imam di Masjid Quba itu tidak mau diatur. Saling Qul Huwallah tidak baca. Nah, soalnya kan, ini kan, ini. Ada laporan saya dengar masih saling Qul Huwallah tidak baca. Ya Rasulullah, cocok. Magi kira saling Qul Huwallah baca. Makkedai, upoji ladde ji Qul Huwallah ya Rasulullah. Upoji ladde. Apa kata Nabi kalau begitu? Tama ko suruga sibawa Qul Huwallah. Nappa na eso. Namun cedde. Ya, kenapa kami munri? Yang bisa kita ikuti Nabi banyak, Pak. Innar rajula idza shalla ma'al imam. Ya, kata dia. Ibu. Ibu. Ya, semangat, Ibu. Kenapa? Innar rajula idza shalla ma'al imam hatta sepanjang malam. Ya, no, tanya-tanya. Jadi ada kemudahannya dikasih oleh umatnya. Makanya ko puraki massempajang, Ibu, aja tasale onrotta. Massikkiriki jolo. Sekitar dua rakaat sholat sunat nappaki tettong. Jadi wedding tettong langsung tauwe. Pernah Umar menunggu, dulu. Sholat dulu, apa, zikir dulu. Sekitar dua rakaat sholat sunat. Apa kata Nabi? Sadaqta ya Umar, kau benar Umar. Massikkiriki jolo nappa tettong. Nah, ini amalan sunnah yang mudah saya campur-campur. Puraki massempajang. Nigi-nigi baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ikka 10 ko magaribi, ikka 10 ko subuh. Kalau yang lain cuma lima atau tiga, yang penting ganjil. Nappa nabaca, "Allahumma antas salam wa minkas salam," dan seterusnya. Tabacai subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Tacukukkangngi mancaji 100. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Maka yaddampengenni sininna dosana, namo sippada egana busae ko tasi'e. Leppana, Bu. Dan pahalanya kata Nabi juga sama dengan naik haji dan umrah. Coba. Nah, tidak ada yang dunianya kalau itu ibadah dulu-duluki. Tidak ada, Ji. Tamaca nigi-nigi bacai kulhu, apa namanya? Ayat kursi ko pura massempajang parellu. Ayat kursi. Ikka ciceng, Pak. Degaga wedding halangi tama suruga, sangadinna bawang mate. Maksudnya dijamin masuk surga itu. Nasaba magai? Yang halangi tama suruga pertama mati. De'na wedding tama suruga tau narekko tuo mopi. Iya ko meloni tama suruga masija, tomatoae na jolo bela. Inilah namanya hidupku. Makanya amalkan yang lucu-lucu. Amalkan sunnah sebenarnya apa? Itu namanya tanha anil fahsya'i wal munkar. Ya, mau supaya sholat mencegah kepada perbuatan keji dan munkar, mau, mau, mau. Hidupkan sunnah. Itu kuncinya. Namusti massempajang mancaji masalaki, degaga baca Quran, degaga zikir, degaga, ai, tetap melaksanakan hal-hal yang tidak baik. Tapi kau coba kalau pura massempajang tiba-tiba engka mualli ki, "Oh, sini dulu, weh, kumpul-kumpul." Tunggu dulu. Dia mau baca kasih zikir, zikir potangku. Tabaca ni, lanynya maneng lo mabosi, nappa selesai zikirta. Selesai mabosi. Saya terapkan itu begitu, Pak. Amalkan banyak sunnah. Oh, suah. Lettu tette siaga ya, lettu tette siaga. Oh, depa ini, depa, depa tau ceramah-ceramah, depa tau cerita-cerita dulu. Minum kan dulu. Dan itu yang kecil-kecil itu, yang besar-besar tantangannya haji. Satu-satunya ibadah yang tidak ada riaknya ibadahku pasti di bawah. Apa itu? Puasa Ramadan. Jadi, Bapak, satu-satunya ibadahku, pribadiku, tapi mungkin begitu semua juga, yang tidak ada riaknya cuma satu. Tidak ada juga orang sombong puasa Ramadan. Tidak ada, Pak. Apa dasarnya? Ada orang yang puasa Ramadan, tidak ada. Ada unsur sombong dalam puasa Ramadan? De' gaga. Puasa sunnah Senin Kamis, engkana. Oh, makan, Bu. Oh, boleh. Puasa Senin Kamis ini. Engkana tu mante dalam makanan. Yang itu lima orang cuma puasa sunnah tuh. Ria. Puasa Ramadan tidak ada. Oh, khusus sekali puasa itu. Anu sekali, iya, iya. Ya, apa gunanya kalau foto? Tidak ada, Pak. Tidak ada yang khusus. Itulah makanya wajar kalau Ramadan itu, puasa Ramadan langsung diterima oleh Allah. Tapi haji, gombong kali itu haji. Nah, pada semangat tu, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. De' natama suruga, de' natarima appalenna. Siddi tau makkamala, iya tau engkai ri laleng atinna sifat sombong namo sippada kama-kamai. Makanya saya kalau haji lompoku, Pak, kuandalkan. Pamasenna mani Puang. Aga tena nappa ki melo menre, Ibu. Wah, jaji memang pakeangnge nappa ipake menre ko Makkah. Melo pake lisu. Terutama ogi. Ya, waktu ku membimbing itu, Pak. Wih, kenapa ini? Apa namanya, ada jamaahku sakit keras. Sekalinya di atas pesawat, mau turun sampai di Makassar, diumumkan tappa magala. Tengah buat ini rasa, "Lo masih ada pakaian, Ustaz?" La ilaha illallah. Ya, pakaiannya mattalili, nappa paita tangi. Lanynya maneng pahala haji. Nappa ko sudiang, ko peiseng so di sudiang. Kita lihat itu di jadi peiseng so, terutama si kampungku Penrang, Sidrap, Wajo. Saya pernah ke Sidrap itu, Pak, memberi ceramah pengantin, subhanallah. Itu yang menjemput pengantin, nah, kasih tahu itu yang bawa, Ustaz, itu yang menjemput pengantin, Ustaz, itu rata-rata utangnya itu 10 juta lebih harganya. Lah, mana saya haji. Baru dicerita, Pak. Sudah cara permana, sholat di Masjidil Haram, bentuk hotel, bercerita sih. Ya, mencerita ya, parangnya, Pak, lanynya mana si pahala. Sampai di kampung, oh, mappusa-pusa timunna. Maccarita, oh, saya di sini, saya masuk di sini. Ketika dicerita, ada perasaan sombong dia, cakup pahala. Makanya kemungkinan besar yang diterima hajinya, orang yang haji sakit di sana. Itu yang diterima hajinya. Kenapa? Nasaba iya ko lisu ko kampongnge, degaga caritana. Ada tanteku itu maccarita mani sibawanna utanai, "Tante, kenapa kita seperti orang kemana kita maccarita, mappusa-pusa maneng timunna e?" Nasaba iya kita maccarita. Nama nasaba terru ko tuku mano ko Makkah. Oh, iya deh, iya tadi macinna, iya deh. Yang di sana pernah pada maccarita, habis. Mau naik umrah, oh, mau berangkat 1000. Baru bisa masuk di Suhaili nalolongeng itu pahala haji dan umrah. Iko lisuki matu ibu, haji manenni. Tapura manenni ko tanggata melo mammauli, iya suro pada mammauli. Haji na iya. Haji tellettu di Makkah. Tapi memang semua pahalanya sama dengan nabi haji dan umrah. Mau boleh haji lagi? Mau. Mau. Siapa perempuan dia buat, dia dengan ikhlas meminta kepada suaminya untuk bermalam Jumat. Tahu malam Jumat, Bu? Ya, maka pahalanya sama dengan haji dan umrah. Jadi kalau lisuki matu ibu, ya bisa ki naik haji di rumah. Boleh saya suamita, Pak. Haji, Pak. Ya, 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 kalau ya, kasih ya, kalau di tahu ya. Ini kan, sifat tumpuan ke lewat tahu. Untuk apa amal begitu? Makanya Rasulullah itu amalan kecil, bernilai besar. Tapi ini yang agak berat juga. Sholat tahajud. Tolong ibu, tapi makanya sembunyikan, jangan semua bisa di grup. Wah, sudah sholat tahajud, nasihat lagi masuk di grup. Sholat tahajud. Ini lo baca ya, lo masuk bagaimana, tahu mati mana, tahu. Yang bukan. Jangan sampai ada justru perasaan dia dalam diri kita, yang itu masuk pada tahajud ke grup. Lenyap pahalamu. Makanya ini yang sering saya sampaikan, ya, di dalam sya'nun nikah, banyak orang masuk surga karena dosanya, tapi tidak sedikit orang masuk neraka karena amal baik. Kasihan lagi, Pak. Tabbale, Ustaz, beda tabbale. Banyak orang masuk surga karena dosanya. Siapa yang tidak pernah berdosa? Ke mana dosanya? Sudah sering-sering kubangi ini. Itu kalau punya semua muka-muka tak lupa, muka-muka tidak berdosa. Dewi na paita, ibu-ibu cantik-cantiknya semua pakai baju seragam, pada mana pernah dosanya? Padahal Ke mana dosata? Seandainya Allah buka aibta di sini, Pak, buka ini acara. Kenapa? Jijik kita punya. Seandainya Allah buka aibku di sini, beda kali kamu ceramah, magai, kasutkan di sini. Masyarakat pun itu, Ustaz. Untuk Allah tutupi aibta, belum tentu yang di penjara lebih jelek dibandingkan kita yang bebas berkeliaran di luar. Kebetulan dikasih dia dibuka aibnya oleh Allah, kita ditutupi oleh Allah aibta. Makanya jangan suka membuka aib orang karena kita juga punya aib. Orang yang berdosa ketika dia sadari dosanya, maka seluruh dosa-dosanya yang lalu dibalik menjadi amal baik. Tapi orang yang beramal ada perasaan sombong dan riya dalam dirinya, maka itulah amal yang menyebabkan nanti masuk dalam neraka. Itu kalau mau kualitas mah sekalipun sebenarnya, nah, ikhlas itu tiga macam. Tiga macam. Ada ikhlasnya orang awam. Terakhir, terakhir, terakhir. Terakhir, nah. Terakhir, insya Allah. Apa ikhlasnya orang awam? Dia beramal karena Allah, tapi masih menginginkan kehidupan bahagia di dunia. Ikhlas rasanya. Makanya ibu, pegawai ki, manniaki dulu pada untuk kaki kantor. Lao ka kantor, ya Allah, untuk mencari ridhomu, ya Allah. Manniaki jolo. Saya kalau mau ke ceramah selalu baca itu. Itu ciri khas saya, tapi memang ya, aku itu pasang itu malah tanah masuk. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Aku ucapkan. Tapi masih menginginkan dari setiap bulan ikhlas untuk ya sasanya. Cuma ikhlas yang paling rendah, tapi engka dari lainnya. Kenapa ibu puasa? Kenapa ibu baca surah Al-Waqiah? Awalnya itu karena mau kaya atau mau rezeki. Awalnya. Kenapa baca surah sholat duha? Supaya dimudahkan rezekinya. Awalnya begitu. Itu namanya ikhlas tingkatan pertama, motivasi. Tidak apa-apa. Ikhlas yang kedua beramal karena Allah, karena ingin masuk surga, takut sama neraka. Ikhlas kedua ya. Makanya saya kalau ada itu buku di rumah, kusimpan itu. Mulai dari kecil saya. Kenapa? Salah satu yang menyebabkan saya rajin sholat itu buku. Sederhana, Pak. Ya Allah, ero tentang surga dan neraka, engka tu dena mega gambaran di dalam. Kalau sholat orang begini, kalau suka gosip orang ditusuk itu muluna suami sebelah. Ya, itu yang menyebabkan saya rajin ibadah. Awalnya begitu. Ikhlas yang ketiga, tidak ada yang beda-beda. Peduli surga, peduli neraka, peduli rezeki. Saya ibadah bukan karena itu lagi, tapi semata-mata karena mencari ridhonya dan kebiasaan. Tapi tidak bisa ibu sampai di ikhlas ketiga, narekko de' nailaloi iyesi baduai. Tidak bisa. Kenapa sholat? Masuk surga. Kenapa sholat? Masuk, takut neraka. Kenapa sholat? Supaya mudah rezeki. Tapi kalau itu dijamani, jamani, jamani, akhirnya hilang ibu yang muncul tinggal ridhonya Allah yang dicari. Ini yang dimaksud lagunya. Andai surga dan neraka tak pernah ada, masihkah kau sujud kepadanya? Seandainya tidak ada surga dan neraka, saya tetap sujud. Kenapa? Kebiasaanku dari dulu. Jadi, yang tidak ada tempatnya itu adalah orang yang ibadah melo iacang, melo ipuji, apalagi kapujian. Itu yang tidak ada tempatnya. Sholat karena ingin dilihat, sholat karena ingin dipuji. Nah, orang yang kapujian itu tersessa itu. Namanya tersessa. Mau tampil, wah, di model memang ini. Sementara tampil, bagaimana supaya bisa dipuji? Sudah tampil, ditampil, mau tunggu pujian. Ya, pada yang puji ini, nah, pada dia, ya, bagaimana tadi penampilanku? Tapi sebenarnya itu makanya, ya, pujiannya, puji-puji, oh, bagus sekali, paling tinggi nilainya, apa bagus? Yang paling anu ko di hari kemudian, Pak, sampai kepada hadapan Allah. Dan mana di pahala ya Allah? Apa kata Allah? Dengan lettu ko iya nasaba mujamai tania untuk iya nasaba melo dipuji ko tau. Sudah mendapat di dunia. Oleh karena itu, sekalian, amalan yang besar, tantangan yang besar, yaitu riya dan sum'ah, sombong. Tapi amalan yang kecil, insya Allah, tidak ada riyanya. Makanya jangan pernah memandang enteng amalan yang kecil. Jangan sampai justru itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat. Sallallahu. Sallallahu. Salah satunya amalkan ibu, nigi-nigi baca qul huwallahu ahad. Yakko pura massempajang subuh, maka buniya lahu baitan fil jannah, dibangunkan istana di surga. Siapa yang kerjakan sholat duha empat rakaat setiap hari, maka sudah pasti tama surga. Siapa yang kerjakan sholat sunnah 12 rakaat setiap hari yang sesuai sebutkan tadi, maka sudah pasti buniya lahu baitan fil jannah. Ya. Siapa yang melaksanakan sholat, apa namanya, isyraq, tapi satu paket, sholat subuh di masjid berjamaah, zikir, sampai terbit matahari, sholat sunnah dua rakaat, maka pahalanya sama dengan haji dan umroh. Siapa yang membaca selawat 100.000 kali satu hari, maka de' namate narekko de' naipaitang onronna ke surga. Nigi-nigi baca salawat wekka 100, maka seluruh kebutuhannya akan dipenuhi oleh Allah. Siapa yang baca surah Al-Mulk, narekko meloi matinro, maka de' naisesse dalam kuburu'e. Amalan-amalan seperti inilah yang mestinya kita amalkan supaya nantinya insya Allah bisa disalama lino lettu akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an wa alaihi tawfiq, billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.